Helo, croeso i Uned 20 o'r cwrs Sylfaen. Eirian dwi, a heddiw da ni'n mynd i edrych ar sut da ni'n neud yes a no. Iawn? Dio ddim yn waith newydd, ond da ni'n mynd i adolygu be da ni'n gwybod yn barod. Iawn? Oce. Felly, fel da chi'n gwybod, da ni ddim yn deud ia a na neu naci llawer yn Gymraeg. Da ni'n deud I am, I would, I will ag ati. Iawn? Felly, da ni'n mynd i ddechrau efo ia a na neu naci. Okay? Mae na a naci yn cael ei ddefnyddio mewn gwahanol rannau o Ogledd Cymru. Mae'n dibynnu be newch chi glywed. Iawn? Yn y llyfr, da ni'n rhoi naci, ond mi newch chi glywed na hefyd. Iawn? Felly, yn Gymraeg, mae brawddegau arferol, normal, yn dechrau hefo berf, verb. Felly, dwi'n byw yn yr Wyddgrug. Dwi'n byw yn yr Wyddgrug. Iawn? Ro'n i yn y tŷ neithiwr. Wyt ti'n iawn. Okay? Felly, berfau ar y dechrau. Ond, os dwi'n torri'r rheol, the rule, dwi'n rhoi rhywbeth arall ar y dechrau, yn Gymraeg mae hwnna'n pwysleisio. Mae'n emphatic sentence. Okay? Felly, enghraifft, yn yr Wyddgrug, dwi'n byw. Pwyslais, yr Wyddgrug. Yn y tŷ, o'n i neithiwr, pwyslais, yn y tŷ. Felly, efo pwyslais, os di rhywun yn gofyn cwestiwn, yr ateb ydy ia, neu na, naci. Da ni'n mynd i edrych eto ar pwyslais yn y cwrs nesaf, ond nawn ni ymarfer be da ni'n gwybod yn barod, iawn? Oce. Felly, dwi'n mynd i esbonio just ymarfer, iawn? Dwi eisiau i chi ymateb i gwestiynau, respond, oce? Wyt ti'n hoffi siopa? Ydw. Oeddet ti'n hoffi siopa pan oeddet ti'n blentyn? On. Fyddi di'n mynd i siopa dydd Sadwrn? Bydda. Fase ti'n hoffi gweithio mewn siop? Baswn. Wyt ti wedi prynu rhywbeth wythnos yma? Do. Nes ti prynu rhywbeth ddoe? Do. Sgen ti hoff siop? Cofiwch mae sgen yn oes gen ti. Sgen ti hoff siop? Oes. Iawn. Be am ateb y cwestiwn am berson arall? Yr ateb ydy, ie? Iawn. Ydy Sam, nawn ni ôl siarad am chwaraeon, okay? Ydy Sam yn hoffi chwaraeon? Ydy. Oedd Sam yn chwarae mewn tîm yn yr ysgol? Oedd. Fydd Sam yn mynd i'r gêm wythnos nesaf? Bydd. Fase Sam yn hoffi chwarae mewn tîm pêl-droed? Base. Ydy Sam wedi sgorio gol? Do. Sgan Sam hoff chwaraewr? Oes. Iawn? Oce, rwan, da ni'n mynd i ymarfer ni. Dwi'n mynd i ofyn cwestiynau yn defnyddio chi, ond atebwch chi efo ni. Iawn? Reit, thema tro yma, dysgu Cymraeg. Oce? Da chi'n dysgu ar y cwrs Sylfaen? Ni. Ydan.
Oeddech chi yn y dosbarth wythnos diwetha? Oedden. Fyddwch chi'n wneud y gwaith cartre? Byddwn. Fasech chi'n hoffi fynd ar gwrs haf? Basen. Dach chi wedi darllen llyfr amdani? Do. Wnaethoch chi siarad Cymraeg ddoe? Do. Sgynnoch chi ffrindiau yn y dosbarth? Oes, sgynnoch chi? Oes. Hapus? Iawn. Un set arall. Da ni'n mynd i siarad am y plant rwan. Cofiwch. Pan da ni'n siarad am fwy nag un person, da ni'n deud ydy'r plant. Ond da ni'n siarad am fwy nag un, felly'r ateb ydy ydyn. Mae fel ydyn nhw. Iawn? Felly ydy'r plant, ydyn. Iawn? Ydy'r dosbarth, ydyn. Ydy'r tîm, ydyn. Ydy'r heddlu, ydyn. Hapus? Felly, da ni'n defnyddio'r ateb lluosog, plural. Iawn? Felly gwrandwch. Ydy'r plant yn mynd i'r gêm? Ydyn. Iawn? O'r gorau. Felly, hefo atebion ydyn, cofiwch ddefnyddio'r lluosog. Reit, y thema rwan ydy diddordebau. Iawn? Ydy'r plant yn hoffi nofio? Ydyn. Oedd y plant yn y pwll nofio ddoe? Oedden. Fydd y plant yn nofio dydd Sadwrn yn y gala? Byddan. Fase'r plant yn hoffi mynd i Lanllyn? Basen. Ydy'r plant wedi bod yng Lanllyn? Do. Nath y plant chwarae pêl-droed wythnos dwytha? Do. Sgynnyn nhw lawer o ddiddordebau? Oes. Iawn, felly, cyn gorffen, da ni jyst yn mynd i ymarfer un peth arall. Iawn? Oes ac ydy. Pryd da ni'n defnyddio oes a pryd da ni'n defnyddio ydy. Iawn? Oes ydy yes, there is. Neu yes, there are. Felly dim yn benodol, non-specific. Iawn? Ac ydy yes, he is, yes, she is. Iawn? O'r gorau. Felly, gwrandwch. There is food here. Mae na fwyd yma. Iawn? Cwestiwn, oes na fwyd yma? Ateb, oes. The food is here. Mae'r bwyd yma. Iawn? Y cwestiwn, ydy'r bwyd yma? Ateb, ydy. Iawn? So dwi eisiau chi ymateb. Respond. Iawn? Mae'r coffi ma'n boeth. Ydy. Mae'r coffi'n boeth. Ydy'r coffi'n boeth? Ydy. Iawn? Mae na goffi yma? Oes. Oes na goffi? Oes. Mae'r coffi'n ddrud. Ydy'r coffi'n ddrud? Ydy. Mae na dŷ newydd ar y stryd? Oes. Mae na fabi yn y tŷ?
Oes. Mae'r babi yn ferch neu'n hogan. Ydy. Iawn. Felly mae na, oes, mae'r, ydy. Iawn. A dyna ni. Os da chi'n mwynhau y fideos yma, cofiwch, mae nhw i gyd ar gael ar YouTube Dysgu Cymraeg. Hwyl am y tro.